И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдик кьил кутазва. Къенин чи гунуг мад сеферда Марвар кӀватӀалдай жеда. Къе Марвар кӀватӀалдин 12 йис тамам жезва. Дуьз лагьайтӀа, къе тамам жезвач, тамам хьанва са варз идалай вилик, гьа тушни, Вакъиф муаллим? Са варз идалай вилик Марвардин 12 ва 13. 13 лагьай. 13 йис тамам хьанва. Чавай мартиниз Марвардин мярекат ийиз хьанач, вучиз лагьайтӀа мартинин эвелра пара еке чӀехи къаяр хьана, чилер такьанвай, капран чархар галай машинар гьалжеди гьалда авачир. ГьакӀ хьайила чна авунач. Ахпа мартинин юкьварлани каникулар хьана, суварар хьана, чавай кӀватӀ жез хьанач. ГьакӀ хьайила чна апрелдиз гьа Марвар литература кӀватӀалдин 13 йисни, гьакӀни къенин юкъуз чи Вакъиф муаллимди туькӀуьрна гьазурнавай 17 автордин, 17 кирамдин санал хьанвай, Сифте камар тӀвар алай, икьван чӀавалди лезги чӀалал ктаб акъат тавунвай авторрин ктаб кӀватӀнава. Римма ханумдини а ктаб редактироватьна, арадиз акъудна, къе гьадан гьа ктабдин чинал акъуддай мярекатни жеда. Ахпа инал чи Айваз муаллим хьана кӀанз тир. Айваз муаллим къе са тӀимил кьван температура алаз, начагъ яз къвез хьанач. Са арадилай чна Айваз муаллимдихъ галаз ихтилат авуна, Марвардин 13 сан къене авур кӀвалахрикай адавай гьисабат алатда чна. Ада чаз гьисабатни гуда, гьамани чи гунугдик акатрай. Ахпаниздан чун хкведа чи Сифте камардин чинал акъуддай мярекатдал, ихтилатар Вакъиф муаллимдин, Римма ханумдин, амайбуруни виридан хъийида. Эгер куьне этираз ийизвачтӀа, за сифтени юкъвада Айваз муаллимдиз зенг ийин. Айваз муаллим, чна ви ван ина къачуда, сад лагьай нубатда, Аллагь ваз куьмек хьурай, ви начагъвал алатрай, чна чи Марвар межлисдин кьил кутазва, сад лагьай сифте гаф чна ваз гузва, вучиз лагьайтӀа 13 йис тамам хьанва чи межлисдин. Гьавиляй гьа вуна авуна кӀанзавай ихтилатар жуван телефондай ая, ахпа чна кутан хъийида гунугдик. Хьурай, хьурай гатӀа. Вири Марварви мубарак хьуй къенин югъ. Сифте камар хийир галай, берекат квайбур хьуй. Ктаб акъуднавай Вакъиф муаллимдиз, Римма бахтиз чан сагъ хьуй. ГьакӀни шиирар акъатнавай виридаз мубаракзава за. Чан сагъ хьурай, чаз агалкьунар. Жезва. 13 лагьай йисан мартинин 2-даз Марвардин сад лагьай мярекат кьиле фени ФСТ Бакуда. Чна Марвар арадал гъайила, чун хуьрера, Хачмаза, КтӀара, Къубада, Бакудиз фена кӀватӀ жезвай тир. Ам сад лагьай мярекат тир, са тӀимил хъухъ къведи, икӀа-акӀа хьана жез. Амма гьар гьикӀ ятӀани чун акъвазнач. Сад лагьай сефер чаз КцӀара Видади муаллимди, чан сагъ хьуй, 13 лагьай йисан августдин 3-даз КцӀар редакцияда чаз чка гана. Им чи КцӀара ахьтин сад лагьай межлисди, сад лагьай мярекатди пара еке агалкьунрин хвешивилин. Ахпа чи межлисда къуьн кутур, рикӀ кутур, руьгь кутур, иштиракай стхаяр авай Шагьмардан муаллим, Бегьлул муаллим, Медет муаллим, Дарвин стха, Шихжамал муаллим, Зарифа бах, Жалал муаллим, Сеидмет муаллим, Ярал муаллим, рикӀелай алатайди аватӀани, Аллагьди рагьметрай чпиз. Мегьамед Гьуьсейнов. Мегьамед Гьуьсейнов чаз иштиракай атана. гьаж къалдай атана. ГьакӀни зурба, къе чаз 90 лагьай кӀватӀ фу я. И а чӀавалди чна вуч авуна, гьи еке са цӀай рехъ фена чун. Чна Бакуда, Дербентда, Москвада, Ахцегьа, Махачкъалада, гьа и Къебеледа чӀехи мярекатар кьиле тухвана. Махачкъалада чна республикадин ктабрин кӀвале са мярекат тухвана поэзиядин, экверни луьквиз хквез. Ахпа чаз гьанал ам ктабханадин кӀвалахдардини лагьана хьи, сад лагьай сефер я лагьана лезгийрин мярекат авай чӀавуз и зал ацӀуз. Гьа 1000 кас кьадай залда раб гьич чка амачир. Гьахьтин мярекатар тухвана чна. Дербентдин театрда чун са шумуд сефер поэзиядин мярекатар хьана. Ахпа чакай гьа чи мярекатрикай Дагъустандин телевизияди, радиоди, Махачкъаладин, Кьасумхуьруьн радиоди мярекатар, гунугар авуна. ГьакӀни чна и са шумуд 12 йисан къене Бажиханум Исаевадин, Зарифа бахдин, Вакъиф Муьшкуьровдин, Риммадин, Бегьлул муаллимдин, гьакӀни зун, Фейруз Бадалован, Юсуф халудин, Кьуьчхуьр Саидан, Етим Эминан, Байрам Селимован, Вакъиф Гьасретован, Ядуллагь Шейдаеван, Расим Гьажидин, Етим Эминан, СтӀал Сулейманан, Гуьнеш муаллимдин, Лезги Няметан, Кесиб Абдуллагьан ва гьакӀни са шумудан мярекатар, туькӀуьрунрин мярекатар, ктабар чин алакъуддин мярекатар кьиле тухвана. Ибур вичи крар туш, тамашдамаз. СанайтӀани авуна кӀанзавай крар я, абур чна авуна кӀанзавай кӀвалахар я. Чаз са шумуд мярекатриз эвер гана. СтӀал Сулейманан гьейкелдин ахъайна Марвардиз, Дербентдиз эвер гана чаз. Гафни гана, чан сагъ хьурай чпин. ГьакӀни чаз люминарияда, хуьруьгда, люминарияда чна са телегунугдани хьана чун. Дербент театрда за дамахдив лугьуда хьи, Забит Ризванан 90 йисан юбилейда Азербайжанда тек са Марвар авай тир. Шагьмардан муаллим, Камран муаллим, зун. Манкъулид хуьре хьана чун ашукь Физетдинан юбилейда. ГьакӀни чаз Шарвилидин суварик чаз марварвийриз хьизни гаф гана. Мярекат, Шарвилидин суварик чун Марвар хьиз рахана. Ахцегьин кимел. Чан сагъ хьуй, суварида агалкьунар хьурай. Са тӀимил фер шадиш хьаниз рикӀ им гьанава, чаз Аллагь куьмек хьурай, чан сагъ хьуй. Сагърай. Сагърай, Вакъиф муаллим. Вакъиф муаллим, за Эйваз муаллим. Эйваз муаллим, сагърай. Чан сагъ хьуй, Аллагь куьмек хьурай чазни. Саламатрай, вазни Аллагь куьмек хьурай, ви сагъвал фадмаз къайдадиз кутун хьурай. Сагърай, сагърай, Эйваз муаллим. Им жи Марвардин авур крарикай Эйваз муаллимди чаз гайи гьисабат. Гилан за лугьун хьи, и чинал акъудзавай ктаб жи Аламдин Улубар тӀвар алай серияди галаз акъатнава, 31 лагьай улуб я. 13 йисан къене, 31 улубни чна арадиз акъуднава, гьабурукай са хейлибур презентацияни авунва, хейлибур амазни ама авун тавуна, тахьанайбурни авазва. Абурни вахт хьунва, яваш-яваш чна яна кӀвалахар хъийида. Гилан, Вакъиф муаллим, вун инал алазва, чаз куькӀвен сифте гаф ваз гуз кӀанзава, вучиз лагьайтӀа и идея ви тир, и карни вуна кьилиз акъудна. Ахир сифте гафни жувалай. Валлагь, завай пара ихтилат жедач сад лагьайди. Вилик галай крарикай гафар ятӀа хъсанзавай чаз. И ктабрин автор гьардаз вичин шиир кӀелна, вичин гьакъиндай малумат гун хъсан тир. Гьам ийида чна, Аллагь ийида. Завай гегьенш рахаз жедач. Чан сагърай. Чила тузун явашарнава абуру шиирар. Духтур явашарнава. Ва духтур зун кӀвачел къарагъарна, Аллагь чан сагъ хьурай. Вуч лугьуз кӀанзава заз, Пакизат ваха, Видади муаллимди, ахпа Мурад Саида, мад ибур тир, зенгерна чаз агалкьунар тӀалабна, ктабар мубарак авуна, сифте камар, Хвеши хьанвай. За розадив гана ктабар, са пуд ктабни ракъана абуруз подарок, Магьачкъаладиз. Ахпа Аллагь рази хьурай. Жи и ктабдин редакторвални жи Римма ханум я. Римма ханум, вазни жуван фикирар авайди лугьуда, куьне лагьа, ахпа чна авторрихъ галаз ихтилат ийида. Буюр, Римма. Фикирар авач, ктаб арадал гъунин, амма Вагиф муаллимдин фикир хьана. Пара пайни зегьмет чӀугунвайди Вагиф муаллим. Редакторвиле. Вун галачирди ваз зегьмет чӀугуз жезвани? Ай, чӀугуна гьа. Чавилик тада. Авторриз, ктабдин авторриз, виридаз агалкьунар. Гьа, югъ ктабра гьарда вичин кьилди ктаб чап авурай. Агалкьунар мурад. Чан сагърай. Шаир Мугьсин, вал навен ктаб агакьнавач. Ктаб агакьнавач вал. Къе агакьна ман, къе. Икьван чӀавал агакьнач. ГьакӀ хьайила вуна ахпа лагь гаф жуван. Вав агакьнавайтӀа, ваз исятда гаф гудай чна, на ахпа лагь хьайида. И Багьрам муаллимдин ктаб агакьнава, анжах Багьрам муаллимдиз абурни авачди. ГьикӀ лугьузватӀа, вичин хъийиди претензияр ава лугьуда. Лагьана кӀанзавач. Буюр, Багьрам муаллим. Эвела Марвардин вири, Марвардихъ галайбуруз за 13 йис тебрикзава. Аллагьди хуьй абур вири, инал абурни алачирбур. Айваз муаллимди рикӀелай атана лугьуз, Марвардин са межлисни Багьрам муаллимди кӀвалахна тухудатӀа. Я. И Марварди ийизвай кӀвалах пара чӀехи кӀвалах я. Гила бязибуру за мас гузвачтӀани, са вахт къведа я, ма тарихда лугьуда хьи, и ксари кӀвалахар авуна. И кӀвалахрин кьиле авай ксарни Эйваз муаллим, кӀвалахар туькӀуьрзавай Камран стха, Вакъиф муаллим ва масабур, гила за вири тӀварар кьазвач. Гила чун инсандиз са кӀус, са рекьяй хуш атайла, кӀанивал хьайила, кхьираг ва и шаирвилел, шиирдик кхьиз кӀан жеда. Завай ахьтин са кьвед-пуд эхиз шиирар кхьена, чна кхьенвайди. Амма гьикӀ ятӀани ибуру чир хьана, лагьана, бес ча шиирар чна ктаб акъудзава, за кӀвачер акӀурна вугузвач, чун яда гила кузвай, чун айибда гила лазим авач. Ахир Вакъиф муаллимди гуьч-пара хьана къачунзава, ктаб татунва, гила чакай хьанва сифте камарзавай шаир. Аллагь рази хьурай, гила ина хъсан ниятдив, хъсан мураддив авунвайди заз чизва. Чун фадлай дустар я, Вакъиф муаллимдихъ галаз. Гила са зун туш ана авайди, маса инсанар авай. Белки мад гьа чна кхьизвай гьикьван инсанар авайди. Гьабур чугъурни мел акъудун лазим я. Авайди мад инсанар. Гьабурни халкьдин туькӀуьрна чпин зегьмет чӀугвазвай инсанар я. Шиирдани 17 автордин шиирар кхьенва, гила шиирар кхьенва, кхьенвайбур, мад кхьенвайбур. Аллагь рази хьуй, зегьмет чӀугур куьне, чан сагъ хьуй. Кьвед лагьайдини, ктабда авайбурузни, авачиз кхьизвайбурузни виридаз Аллагьди куьмек хьуй. Абурун зегьметар эхир гьабурун винел акъатна, жемятдиз чир хьуй. Заз вуч лугьуз кӀанзава, гила шиир кхьена за жув шаир гьисабзавач, мад за лугьузва, чна эхир, чна кхьиз гьакӀ жув, ва кӀвалахар я. Зун шиира, Вакъиф муаллим дуст я, зун шиир вичиз кӀандай бязи дегишвилер авунва, гила за адахъ галаз дуст лугьуз кикӀен жедач. Гьана ихьтин са кьвед-пуд шей ава. Гьана ман, ахпа гатамир гьакӀ гьараяр чаз. Гьараяр ва ахъайда. Ну, ина кхьена са элякьдикай Музаффер муаллимдин шиирдиз ухшар са шей кхьена за. Гила чна хъвана фенвал авур са чкани авач. Гьана кхьей чкада, за ана карандашдив дуьзар хьунна, кӀел хъийила тамаша Насиб муаллим. Гьана кхьена хьи, за чун, жезва пашман эле, ида чун чкадал зун кхьенва, яни за кхьенва хирин шей. Зун чи кхьиз жеда, чун вун галай тир анихъ чи санал. Ам бес пашман хьанач. Пашман хьанач. Гила такӀан хьана хъвазмач лагьана, гьакӀ кхьенвайди гила чун хъвадайбур туш ягъа гила. Чиз вирида, чиз вирида. ТӀибин-тӀибин хъвадайбур я. Ахпа санал автордивай тӀузун тӀуна хтулдив са шиир кхьенвай за. Ана ихьтин са цӀар ава, верчиз-верчиз, кӀевкӀиз рахаз, къаягъ лугьуз вахаз, и гъвечӀи хтулдиз кхьенвай чӀал цӀийиз ахъайзава. Ана къаягъ лугьуз вахаз. Бадедин ченерикай кьаз бубад хьиз эвер я юш. Аялди гьакӀ лугьуз ман. Вакъи ман за кхьенва ченедикай кьазвай хьи, гьам элкъуьрна рекьерикай кхьенва. Ана гьа зи шиир са кӀус какурна. За хагьишда, гила кьулухъ вуна мад ийидайди ихьтин шиир. А дегишзавай шей. Кхьенвайдаз зенгна чузуна, им за дегишарда, дегишардачни. Ина дегишарин лазим тушни кферва. Яни за им баз са дуст хьиз, яни еке, еке ам туш, ну, дегишарла ам зи шиир жезвач ман, за са сефер са масадани шиир дегишарин теклиф авурди. За лагьана, на дегишарди ви шиир жезва. За гуш кхьенватӀа, чӀуру тиртӀа, чӀуруз акъатрай, къени тиртӀа, къениз акъатрай, авайвал акъатрай ман, зун гьана акурай. Им гила и адаз аид я. За кхьей шиир. Гила шиирар, инлай кьулухъ чна гуш кхьин хъийида, гила гуш кхьидач, им чаз къисмет икьван жеда чидач. За квез и кхьизвайбуруз виридаз агалкьунар тӀалабзава, эн эсасни чан сагъвал тӀалабзава, чан сагъ тахьайла, садавай я кхьин жезвай туш, я рахун жезвай туш, лугьун жезвай туш. Аллагьди куь рикӀе авай мурадар вири кьиле фин. РикӀ-рукъади агалкьунар хьуй Марвардин вири, Марварда иштиракзавайбуруз. Сагърай. Чан сагърай. Бегьрам муаллим, зун са шей лугьун хьи, къарагъна хьи, милет, рагьмет хьуй Асеф Мегьмана пенсиядиз акъатдалди кьуд икьван уьшкуьн ктаб ахъайнавай. Пенсиядиз акъатайдалай кьулухъ вад яцӀу ктаб кхьейди. Акъатайдалай кьулухъ. Яни хьи, гила вахт гила авайди ваз. Икьван чӀал на кӀвалахнавайди, зегьмет чӀугунайди, ваз вахт кӀан туш. Гила ваз вахт авайди. Ацукьна кхьихь. ЯцӀу-яцӀу ктабар кхьихь. Асеф муаллимдин гафар я, закай мегьман къалурди Камран стха. Закай шаир авурди. Гила кхьихь, гила мад маса чара авай туш. ТӀвар акъатнавани? Гила кхьена кӀанзава. Гила жуван шииррикай кӀелдачни са шиир гила чаз? КӀела, жеда. Ина авай шииррикай кӀела. КӀан авайбурукай кӀела, кӀан авачирбурукай кӀела, кӀан сервиздихъ цӀийиз кхьенватӀа гьам кӀела. Аялар патал са гъвечӀи шиир кхьейди кара, гатфар къвезва. ЧӀерерик квай муркӀуцӀар вилел стӀал шезва. ХъуьтӀуьн мекьерни къаяр хквезмач, кичӀезва. Чандал атанва чилер, кьуд пад къацу жезва, цавагъ ракъуриз нурар, рагъни чаз хъуьрезва. Хвешила чуьлдин къушар гьаятра элкъвезва, кӀватӀ жез къунин къуншияр тӀачар хъваз гид незва, я дуст ибур лишанар, чазни гатфар къвезва. Зун рикӀелай алатна къенин, Бегьрам муаллимдиз гаф гудалди, къенин межлисда жи Самур лезги милли меденият меркездин седр муавин Натикь муаллим ава, адаз гаф гана кӀанзава. Натикь муаллим гила лугьузва. Натикь муаллим жи Самур меденият меркездин седр муавин, квез лугьун хьи, за амай дискуссия физ исятда Самурди вуч ийизва, вуч ийизвач лугьуз. Ахпа заз парабуруз суалар авазва. Заз лугьуз кӀанзава ам хьи, Самур меденият меркезди пара кӀвалахар ийизвайди я. Ну, Самур меденият меркезди ийизвай кӀвалахар вирини чпин зегьметдив, чпин эзиятдив, чпин жибиндивай пулунихъ ийизвайди я. ГьакӀ Самур меденият меркездиз пул къвезвай чка авай туш, девлетди Самур медениятдиз авунвайди са регистрация, къейдият я. Амма абур вири гьана алай инсанри чпин жибиндай ийизвайди вири кӀвалахар. Мукьвара Имран муаллимди Самур меденият меркездин КцӀар райондин шуьбе ийин патакай са кьвед-пуд касдивай хабарар кьунва. Хабар кьурла сад лагьай суал ихьтинди лугьузва. Гьикьван мааш гузвайди? Я стха, им ижтимаи тешкилат, ина маашар авай туш. Чун Марвар кӀватӀ жезва. Марвар баба садани маашар хъсанвач. Чна Алам ахъайнава са муьжуьд йисуз. Садани маашар къахчузвай туш. Вири ибур ижтимаи эсасрал авунвайди, ижтимаи эсасрал ийизвайди. За мад лугьуз, эгер Самур мяденият меркездин Къусар район комитет вичин къуьнерал кьаз кӀанзавай гадаяр аватӀа, буюр, Натикь муаллимдиз муражиатра ва Къусар район комитет туькӀуьрна Самур мяденият меркездин, вуч кӀвалах куьне ийизва лугьурай, акатна гьаник кӀвалах авурай чпи. Ахпа чна хабар кьан абурувай куьне вуч кӀвалах авун лагьана. Так что ихьтин са шей. Зун Самур милли медени меркезда кьве йис кьван ава, ана Самур газетда галаз ам ийизвай за, алакъа авай. Ва жи лезгийриз, Вагьиз муаллим, проблемаяр пара ава чаз. Проблемаяр пара ава. Чи къени гьа жи кӀватӀ хьунин мехсед, жи Вакиф муаллимди арадал гъанва, кӀватӀнава, жи арада ацукьнава, стхайрин, вахарин шиирар кхьенва, вири санал кӀватӀнава, чинал акъуднава. Марвардин куьмекдалди акъуднава. Марвардиз 6 лагьай йис мубаракрай, Вакиф муаллим, и ктабни мубаракрай, чинал акъуднава. Вири ктабда инавай шиирар кхьенвай вири стхайриз, вахаризни мубаракрай лугьузва и ктаб кӀелна. Гьар касдикай ина са автобиография кхьенва, им пара хъсан я. Яни ки, акӀ чина чизвайбур ава, заз чин тийизвайбур, зун жуван 50 йис Бакуда аваз, акӀ хьайила КцӀара авайбур чизвач. Ина жи райондин абур я, кхьир ганар я, Агъуздан са жегьил гада ава, Аллагьди хуьрай. Къебеледан, Исмаилдан. Исмаилдан. Исмаилан райондин Къележугъ Къележугъ хуьрени. Сад лагьай. Яни, гьа, гьа. Чунки са кьуд югъ идалай вилик Камран муаллимди азир, амма килигнава. Яни, им адаз гуьре хъсан хьи, автобиографиядивни чир жезва хьи, вуж кас я, вуж кас я. Ахпа ида сенят вучди, гьикӀ хьана. Месела, зи мукьвал Бегьрам муаллим. Заз чизва чирки ида кхьизва. Ахпа вич Худатай уьмуьр тухузвай кас я. Гила ина кхьенва хьи, Кичан хуьре. Ахпа ина кӀелна ТӀигьиржалай. Яни ибур жемятдиз, и кӀелзавайбуруз виридазни чир жезва. Им кӀелайла, им чир хьайила и касар, чаз виридаз жи гьуьрмет мадни пара жез. Чунки чаз и талант ава. И талант ава. АкӀ хьайила и талант къене хвена кӀанзавач, зи фикир я ман. Чна ина винел акъудна, мадни давам хъия. Чунки им чна и жи миллетдиз гузвай гьадия я, подарка я. Им тарихда амукьзавай шей я. Им тарихда. АкӀ хьайила виридаз мубаракрай лугьузва, мадни агалкьунар хьурай виридаз, вирида чанар сагъ хьурай, бахтлу хьурай. Кьве гаф за им лагьана. Ахпа жи милли медени меркезди тӀимил кӀвалахар тухузвач. Са кьве гаф лагьана Камран муаллимди. Программа ава ман, гьар йисуз кьазва. Ина чини гьа йисуз са 17, 18 ам ава, тедбирар ава. Ктаб акъудун, чапун, гьадаз куьмекун. И ктабар гьакӀ акъатзавач ман, вири пул эцигна кӀанзава кӀвалахар, им я. Маса абур тедбирар ава, къени гьахьтин, абур винел акъудун, жемят танишрин. Ахпа маса кьуьлерин концертар, дем авун и мукьвара. Яни ихьтин кӀвалахар ийизва. Анжах Камран муаллим лагьай им ижтимаи ам я, бирлик я ман. Вирида къуьн кутуна кӀанзавай кӀвалах я. Чан сагъ хьурай, чухсагъул, мадни мубаракрай. Аллагь рази хьурай. Сагърай, чан сагърай. Так, и жи ктабда, сифте камарда сад лагьайди Исмаиллы райондин Къележугъ хуьре Бехтияр муаллим я. Бехтияр муаллим пара къени, пара викӀегь кас я. Адахъ галаз за са гунугни авунайди я, авазва ютубда тамашадан жеда. Къе Бехтияр муаллим вич ана ин за гекъиз хьанач, амма Бехтияр муаллимдин векил инал алазва, Зиядхан муаллим ракъурда, чин патакай лагь лагьана, мукьва-кьили Бехтияр муаллимдин. Зиядхан муаллим, на лугьудан са кьуд гаф. Буюр, Зиядхан муаллим. За атанвайбуруз виридаз, куьн турарал турал лугьузва. Ктаб акъатун еке чӀехи са сувар я. И кхьизвай инсанриз вичин са шиир, вичин са макъала газетдиз акъатдамаз, я и улуб хьиз акъатдамаз, амма аквадамаз, пара хуш ийизвайди. И ктабдин къене, мисал учун, яшлубурни ава, яш авай инсанарни ава, ва жаван инсанарни ава. Инал алайбур Энжем я, Исмира я, Дарвин Белибегов я, Бегьрам Даха я. Ибуруз виридаз за къенин юкъуз и сувар мубаракзава. Квез еке сувар я, чӀехи сувар я, заз рикӀин къене пара хуш хьанва. Бахтияр муаллимдин суьгьбет лагьайтӀа, Бахтияр муаллим заз виридалай мукьва инсан я, азербайжанахъди физика илимлерин доктор Седяр муаллимдин хи стха я ман. Ам чӀехи стха я, ам Къележугъ хуьруьн яшамиш жезва исятда. Къележугъ хуьруьн гьар са мярекат Бахтияр муаллим галаз чир жезвай туш. Бахтияр муаллимдиз гьар са сувариз чна вирида, Седяр муаллимдилай башламишна, гъвечӀибуруз чна вирида суварар мубаракзавайди я. А кас ахьтин са кас я хьи, са лезги агъсакъал я хьи, виридаз чаз гъвечӀибуруз меслятар гузвайди. Гьа хуьре авайбурузни, виридазни мектебда лезги чӀалан тарсар гана, гьам хиве кьун, гьа лезги чӀалан тарсар хиве кьуна, гьам дерс гун еке са игитвал я, чӀехивал я. Вич вичин ватан пара кӀанзавай инсан я, вичин мукьва-кьили пара кӀанзавай инсан я. Бахтияр муаллимдиз имкан хьуни квазни хийир-шийирдал Бахтияр муаллим къвезвай инсан я. Яни са лезги хьиз заз пара кӀани инсан я. Заз адан сад лагьай сегьифеда чарче Къележугъ шиир акуна. И Къележугъ шиир заз кӀелиз кӀанзава. Къележугъда зун са кьуд-вад сеферда хьанвайди я. Къележугъ жуваз са ватан хьиз, са лезги хуьр хьиз, са лезги хуьруьн са пӀипӀ хьиз пара кӀанзавайди я. Гьадазни вичиз пара кӀанзавач хьи, кӀвенкӀве вичин ватандикай шиир кхьена хьи, яни заз хуш я хьи, и инсан вичин ватандал къадимли я, вичин ватан пара кӀани инсан я. Къележугъ. Къележугъ, вун зи рикӀ, вун зи ватан я. ВикӀегь тир жегьилрин якъин макан я. Ятар дарман я ви тамарни абур, элкъуьрни юкьва кьур дагълар такабур. Гьар гатуз гатфарихъ диганвай чилер, акуна кьатӀудай кӀанда ваз вилер. Гъида чими вили шагьвардин гарар, къайи тир цифери экъуьрда дагълар. Гатуз мугьман пара, хъуьтӀуьз жив хара, зулуз дегиш жеда, акъваз пеш пара. ХъуьтӀуьн къуьнерихъни живедин чухва, Къележугъ аквазва дагъларин юкьва. Яни Къележугъ хуьре са дагъ хьиз акъвазнавай са инсан я ам. Гьа Къележугъ вич са дагъдин са ремз хьиз, символ хьиз, Бахтияр муаллимни гьа Къележугъ хуьре авай са дагъви лезги я, дагъ хесетар галай, вичин такабурлувал ва магърурвал авай са инсан я. Бахтияр муаллимдиз за, Бахтияр муаллимдин тӀварцӀелай инал алай и шиирар акъатнавай Энжемазни, Исмирдизни, Бегьрам Дахдизни, Дарвин Велибеговазни, ибуруз виридаз за чӀехи агалкьунар тӀалабзава. Дарвин Велибегов, Велиханов. Дарвин Велиханов Къудрат шаирдин гада я, Къудрат Велиханов шаир я. Къудрат Велиханов квез чида хьи виридалайни чӀехи са шаир тир, хъсан шаир тир. Къаратбад мектебда за муаллим кӀвалахдамаз, адан 80 йис за тухвайла, чӀуз видеояр гур авачиз, шикилар гур амазма, гьадаз еке са мярекат тешкилайди я. Къе гьадан бубадин рехъ давамарзава, Дарвиназ за чӀехи агалкьунар тӀалабзава. Виридаз квез чӀехи агалкьунар тӀалабзава. Вакъиф муаллим, Римма вах, Алам журналдин редактор Камран, куь зегьметар пара я. Атанвай Натил жуван мукьва-кьилидизни за пара чӀехи гьуьрметарзавай са инсан я. Квез виридаз чандин сагъвал тӀалабзава. Квез виридаз чӀехи агалкьунар тӀалабзава. Къенин межлисда жи Вакъиф муаллим, на лагьайтӀа Къайибханов къведна. Ина. Къведа гафарна. Ада векил атана? Ваъ, авач. Нубатдин гаф чна гузва Дарвин Велихановаз. Чаз са авутӀа, сад авайди авуд инглис Дарвин. Ахпа чаз авайди са Дарвин Велибеков. Велибеков. Лезги Дарвин. Гилани имам Дарвин Велиханов. Аллагьди куьмек гурай, сад лагьайди я акъатнавай югъ. Виридаз мубарак хьуй ина авторриз. Авторрилай артухни кӀелзавайбурузни, жи лезги халкьдиз мубарак хьуй, виридаз мубарак хьуй и ктаб. Зи сад лагьай шиирар я ктабдиз акъатиз. Газетриз акъатнава. Газетриз, Къизил Кусарда вахтара акъатайди я, Самурдин сес газетриз акъатайди я, са шумуд шиир акъатнавайди я. Ну, ктабдин сад лагьай сефер я. Гьа совет вахтара са шиирар кьуд четин тир. Совет вахтара са проблемаяр ихьтинбуру амаваз. Жегьил вахтара кхьизвай тир за шиирар. ГьакӀ хьайила, зун кьвед лагьай сефер я и Марварда иштирак ийиз, кьвед лагьай сефер. Ам и Разим стхадин адай хьанвайди я, мажбурдал. Ша вуна кхьизва, вучиз кӀанзавач лугьун. Вуч ятӀани, гьа чӀавуз и гьевесда аватна зун, аватнавайди. Гила кӀвализ хъфена зун фейи сеферда. Марвар ТВ-диз за гьана тамашна, хъана. Алам ТВ-диз. Ама я? Алам. Алам ТВ-диз. Алам ТВ-диз. Тамашдай чӀавуз, заз гьана, за садахъ галаз ибур, гьикьван тафават аватӀа арада тамашна, за совет вахтунда хьи за гьана. А вахтунда жедачир, и за гьана, Алам ТВ хьайидалай кьулухъ чаз гзаф регьятвилер тӀвар хьана. Вучиз чавай шиирар маса часпарилай алатна маса гьукуматдилай лугьуз жезва. Дигьадал. ГьакӀ хьайила за сад лагьай гила, инсанар Аллагьди хуьрай виридаз, авазда хьайила гьарда са гаф гьатун паталди. За инал и Алам ТВ-диз са шиир кхьена. Алатай лагьай. Сад лагьайди. Аваз ина са кьуд-вад шиир ава кхьенвай за и Аламдилай Аламда, адал кьван, Марвардилай Марвардал кьван са кьуд-вад шиир ава. Ну, за и Алам ТВ-диз са шиир кхьена. Жегьил вахтара жезвачир, гила гьикӀ жезватӀа. Чавай и кӀвалах кьилиз акъудун, и кхьин, къахчун, кӀелун, жемят чавадарин. Алам ТВ. Са вахтара жегьил тир зун. Шиир кхьиз гьатнавай зун гьевесда. Кхьизвай за, са лув хана ацукьнавай билбилди хьиз къефесда. Залай вилик шаир Къудрат, гьа зи бубан ацукьнавай къефес тир ам, амукьна заз гьа къефесда бубад патай шаирвилин чӀехи илгьам. Шиир кхьин паталди заз лезги чӀал хьиз чизвай мад са шумуд чӀал. Анжах шиир кхьизвай за зи дидед заз лайлай авур лезги чӀалал. Бегьер тагур таран хилел ацукьнавай са перишан нуькӀ хьиз тир зун, чуьлдин юкьвал кьил агъузна акъвазнавай къизилгуьлдин цуьк хьиз тир зун. Самур вацӀун лепейрикай бейкеф тир зун. Чи арада гьахьна лугьуз, гьа шиирин, гьа лепейрин хура аваз зи шиирин мана-метлеб квахьна лугьуз. Гьа гила зун азад къуш я. Алам ТВ-д лавураллаз часпарилай лув гузва за. Кхьизва за лезги чӀалал, яшамишай Алам ТВ лугьузва за. Къудрат халудин абур чир жезва. Чир жезва, хатӀ. АватӀа, эгер вахт аватӀа, за гила, ина заз, за гьана девирда, зи 70 йис мукьва жезва, заз и девирда авай хьиз, и тафават авай, девлетлудани кесибдани арада тафават авай вахт акунвай туш, хьанвайди, и девирда лап пара хьанва. Девлетлу инсанди кӀантӀа ам савадлу тахьуй, кӀантӀа тахьуй, дуьнья акунвай тахьуй, тахьуй, кар алакьдай тахьуй, тахьуй. Гьихьтин кӀанар хьурай, девлетлуди, девлетлу инсанди ажузди дас гьарайна гузва, гьи зегьемди чаз аквазва. Вичиз кӀандайвал кӀвалах алудна эцигзава, алудна хъийизва. Ну, гьадаз гьахьтин инал, гьабуруз гьуьрмет-хатурнава, гьабур гъилералнава. За гьадаз са шиир кхьенва, заз акуна. За квез лугьун, я стхаяр, ихьтин кӀвалах заз акуна. Чигда лугьуз гила девран вечре кӀек гатаз акуна. Терекмедал ийиз кьуьлер, писидилай элкъвез кьифер, сикӀериз гуз гьарай-эвер трибунада кьаз акуна. ЗатӀ авачиз кьецӀил тӀуна, гьалдикай хабар такьуна, балкӀандин вил рекьел туна, ламраз мух кутаз акуна. Бязибуруз ачух майдан, кӀани патахъ гьализ балкӀан, цӀай галачир къийи чайдан муркӀадал ргаз акуна. Асландикай кьуна езне, виридалай кьаз вич вине, язух жанавурдин къене сикӀре ялав тваз акуна. Азабар акур гьар са жуьре, яшамиш хьи рагъул вире, чин къене югъ такур хъипера къурудал гуз наз акуна. Девлетлубур гъилералди, кесибдин гаф чилералди, вири гьибур вилералди шаир дарвиназ акуна. Максим Ажале. Вахт аватӀа эгер, вахт аватӀа. Шиир кӀан я даим рикӀиз кӀелай са кӀан, ма кӀелай чӀавуз иргъунвал авурдай. Заз гьич кӀанда шиир кхьиз, КӀелай са кас ислягь хьана галуддай. КӀелайла лезет къачуна, ван къвезва, ван къвезва. Шаирди хьиз, шиирдикай менфят къачузвай садни авайди. Гьи сенят сад кӀантӀани хьурай, шаирди яб гайи чӀавуз, ана къачузвай, ада кьилив язавай яд юргъун инсанди кьиле авай юргъунвал акъатда шиирдиз яб гудайла, хъсан шиир хъсан шаирди яб гудайла. Гила шаирар хъсан пис жезвайди туш, гьарда чалай алакьзавайди я, ада са гаф мад туш. Ну, шиирар хъсанди пис жезвайди ма. Зун ина хъфена за шиирриз яб гузва, ана азербайжан чӀалалди, чӀал чиртӀа вуч разница авай, заз чӀал чизва, чӀал чир хьайила, эдебият эдебият я ман, алатӀани, поэзия поэзия я. Яб гузва за, са 15 минутда са дишегьлини кьве итимди шиирар лугьузва, тӀварар кӀелна масди, хъсан шиирар лугьузва ибуру, зун яб гузва, акьван зи рикӀиз регьят, акьван кьилиз регьят жезва хьи, я лугьузва за, 1 минутда реклама. 15 минутда, 5 минутда реклама. Ина лугьуди я, къелем хьайи хьиз, юкьвалай хьайи хьиз инсан хазва уже, ана гузвайди вуч я, 9 манатни 99 кепекди и къиметди им ава. 1 манатни 99 кепекди и къимет ава. Инсан хазва ман, садра хьана, кьведра хьана, пудра хьайидалай кьулухъ, эхир гъиле авай къелемни гадарна вуч, амма гадарна зи тахтарни фена зун ацукьна секин кӀвале, кхьена за са ихьтин ама. И рекламайрикай хъел галаз. Рекламайриз яб гайила. ГьикӀ чӀалахъ жен и гафарин кьиле-кьилиз даб хьайила. Тариф ийиз куьк тикедин чӀакьвазвай кӀараб хьайила. Акахьзава жуван кьилни рекламайриз яб гайила. Пис я лугьуз дагъдин къаймах, маргариндиз гузва дамах. Я стхаяр, хьухь зи чӀалахъ, вуч недатӀани чизмач гила. Акахьзава жуван кьилни рекламайриз яб гайила. Дегишарна винел лап пек, дишидикай ийиз эркек. Худ кутуна ширин мецек эцегзавайди раб хьайила. Акахьзава жуван кьилни рекламайриз яб гайила. Тарифдай кьван галатдач мез, са шейини элкъвез хквез, къеневай шей дегиш тежез, дегиш жезвайди къаб хьайила. Акахьзава жуван кьилни рекламайриз яб гайила. Алахънавай яшлу папар, хкатӀ хъийиз нерни япар. Хъижен патал рушаз ухшар, 101 яшлу паб хьайила. Акахьзава папан кьилни рекламайриз яб гайила. Чандихъ кӀусни кумач аман, вучда я дуст, ширин я чан. Ийиз гьа икӀ дава, дарман, зун Аллагьдал аманат я. Шукур, гьеле саламат. Югъ-къандавай жез икӀ гьал пис, хьана 75 йис, рикӀихъ галаз тухуз силис, давление къиямат я. Шукур, гьеле саламат я. Нефес дар жез кьазва зи ял, даим хур куз вегьей хьиз цӀал, 10 йис я за чӀугвазин тӀал, ваз акӀ жемир, зарафат я. Хъенвач, гьеле саламат я. Амач чара мад захъ маса, 100 манат гуз дарманрихъ са, вахчузва пенсия за 280 манат я. Шукур, гьеле саламат я. ТахьайтӀа чӀавуз жуван чан сагъ, авахьиз гьакӀ вилерав нагъв, ажуз хьана амукьунла кьенайда дуст, саламат я, и дуьнья са къазамат я. Решат муаллим вири межлисрал иштиракзавайди я. Чин хъсандиз кваз шаирри вирида шиирар лугьузвайди я, хуралай пара шиир чизвайди я. Къе анжах кхьена вушар эцигна вилик чирмач ихьтин. За тарс чир тавуна я шаир. Ва, ва, чизва я. Сифте-сифте и улуб акъуднавай, улуб акъуднавай ханумдиз, бабаханидиз Аллагьди чаз нусрет гурай лугьуз кӀанзава. Ва и улубда чка къачунвай чуьхуьрагриз, зариризни за рикӀин сидкьидай барка хьурай лугьузва, агалкьунар пара хьурай. Цуьгъ датӀана атурай. Вакъиф муаллимди кхьена, хабар гана дустуни заз, чӀалакай чӀал кӀанзавай чӀал. Вуч лугьун за, гьикӀ шин за? Икрарна хьи, икӀ шин зана. Зи лезги чӀал, дегь чӀаварин ни галай. Зи лезги чӀал, тарих бубад лит алай. Зи лезги чӀал, цӀийи вилин чуьк алай. Зи лезги чӀал, муьдлагьвилин чиг алай. Зи лезги чӀал, вун давдакан ишел я, зи лезги чӀал, Саида хьай акьел я. Зи лезги чӀал, вун забитан кӀезер я. Зи лезги чӀал, вун няметан эвер я. Зи лезги чӀал, вун зи халкьдин къуват, гуж. Зи лезги чӀал, вун къарнийрин цава луж. Зи лезги чӀал, вун пакаман лувар я. Вун авай кӀвал мелни мехъер, сувар я. И шиир Вакъиф муаллимди кхьенвайди я Лезги Няметан тӀварунихъ галай премиядиз. Гьабурда чӀалакай шиир кхьейла Вакъиф муаллимди кхьенвайди ва и шиирни гьа премиядиз лайих хьанвай шиир я. Яни? Лезги Няметан тӀварунихъ галай премиядиз лайих хьанвай шиир. ЧӀал. Вакъиф муаллимдин мад са шиир ава. ЧӀал чӀатӀунихъ маса гумир, гумир гьа. Чун хуьзвай яракь чӀал я, бубад хва. Гъилевайди цаз алайдай кьамир гьа. Ам ви гъиле цӀалцӀам са тӀвал, бубад хва. Гьич санални кьил агъузна кьамир на, кьил элкъуьрдай миже хъвамир, хъвамир на, баданд жувал хъуьрез тамир, тамир на, чирвилерин вун хьухь такӀал, бубад хва. Хайи диге чандилайни кӀани хьухь. Жуван намус тамдилайни вине хуьх. Уьмуьрлухда жуван фуне ядни хъухъ. Агъуз кьамир на хайи кӀвал, бубад хва. Ашукь хьухь вун чи бубайрин гафарал, кӀела, кхьихь хайи чӀалан хафарал. ИкӀ хьайила, хкаж жеда вун цаварал, гьахъ гафуниз аван суал, бубад хва. Видади я? Аллагьди хуьй вун, Видади, Видади. Видади. Ви тӀвар гьикӀ я? Фазила. Фазила. Фазилади вуч кӀелзава чаз? ТӀигьиржал. КӀел кван, чан руш. Вун кьван зурба тарих авай хуьр алатӀа чилерал, ашукь яз вун кьил цаварихъ галукьзавай пелерал, Эмиралид хци къелем гапун я ТӀигьиржал, чӀехи алим Ярагъидин сабун я ТӀигьиржал. Кьакьан дагълар рам авурвай ви рухваяр лекьер я, иер рушар хайи чилин а тир галаз цуьквер я, ваз кутугай экуь йикъар пак лишан я ТӀигьиржал. Ви нукьварал шад я рикӀер, гуьлуьшан я ТӀигьиржал. Вун Энжеман хайи ватан, бубайрилай аманат, рикӀин къене хуьда ви тӀвар, верцивалдин аламат. Ви тарифар, ви суракьар виринра ава аламат, сур чӀаварин тарихар ви деринра ава, ТӀигьиржал. Видади, на вуч кӀелда чаз? Лезги. Молодец. Зи лезги чӀал, дидедин чӀал, дуьнья зи чӀехи чӀалалди, ширинди зи кьисметда шадвилин сад, гуьзгуь я вун хуьн халкьдин зигьинди. Чан сагъ. И аялри жи межлисда иштирак авун, абуру шиир лугьун, амма пара хъсан. Пара я. Вердиши пака чаз авай. Кхьида чпин. Мада реклама я. Вилер хьана гзафвилиз килигдай, шаир хьана дафтар-къелем гъиликдай. Ватан лугьуз кьил ви хуьрел эцигдай, ажеб гуьзел хуьр я и чи гадад хуьр. Макан вичин женнет хьтин чка тир, гуьзел рушар, гадаярни захъа тир. КӀвалин ракӀар дуст-таниш тез ахъа тир, ажеб гуьзел хуьр я и чи гадад хуьр. Мел-мехъерик кӀватӀ хьана эл-жамаат, акур касар жеда валлагь аламат. Хьурай лугьуз йисуз чан саламат. Гьуьрмет авай хуьр я и чи Гадаз хуьр, ажеб гуьзел хуьр я и чи Белез хуьр. Мел-мехъерар ина валлагь гур жеда. Вилик шурва, кабаб авай гур жеда. Са зун лагьана, мукьуф зур жеда, шаир авай хуьр я и чи Гадаз хуьр, ажеб гуьзел хуьр я и чи Гадаз хуьр. КичӀанрин хуьр. Тек са хуьр туш, ам зи рикӀ я, зи чан я. Лугьун за квез, чи хуьруьн тӀвар КичӀан я. Вине сутӀур, адалай вине гъуцар чил, гьавуз ТӀигьир, винел ала цифе туьл. Къефер патай ТӀигьиржалри гузва гъил, вилик Кузун, Лацар лугьур макан я, и хуьрерин юкьвал алай хуьр КичӀан я. Инин вацӀар Кьулан вацӀун хилер я. ЦӀуру сурар дегь чӀаварин гелер я. Къузад живер рехи хьанвай цӀвелер я. Куьшуьд, КӀазад, Гьажид пелер нишан я, дагъдин хурал алай и хуьр КичӀан я. Дегьне камар, кьакьан пелер гар галай, кьуд пад цуьквер гьар са тавдин зар галай, лирлиярни диге галай, яр галай, валлагь, дустар, и хуьр зи дин-иман я, и гуьлуьшан чка гьа чи КичӀан я. Вил вегьейла элкъвез-элкъвез яйлахар, земземдилай хъсан къайи булахар, квар къуьневаз авуна лап дамахар, рушар гъизвай ятар чандиз дарман я, викӀегь иер тӀаватрин хуьр КичӀан я. И чилерин гьар са цуьлуь кӀванциз кьий, ина къвезвай гьар са верци ванциз кьий, къацу чуьлдин векьиз, мулдиз, гъванциз кьий, гьина хьайитӀани рекьин патал ватан я, женнет чилик галай чка КичӀан я. И чилерал мехъерар хьуй, мелер хьуй, а мехъерик тӀарам лезги кьуьлер хьуй, зегьмет чӀугвадай, къапур кьадай гъилер хьуй, рикӀин гафар туькӀуьрай кас Алпан я, цӀай алпанрин хуьрни гьа чи КичӀан. Чан сагърай. Гила и мад ана тун тавунвайбур межлисдиз жи вакъифна. Нубатдинди Эльмар муаллим я. Эльмар муаллимни и мукьвара заз интернетда акунва, амани Максим муаллимди къагьриман жезва. Гьаниз акъатна, Эйваз муаллимди шиирар лугьузвай чна. Акъатна гьаниз. Буюр, Эльмар муаллим, на жуван шииррикай са шиирни кӀела, жуваз рикӀик квай са кьве гаф. За аввал и ктаб акъудуникай зегьмет чӀугуна Вакъиф муаллимдизни, Дима вахаз сагъ лугьуз кӀанзава, Аллагьди чаз куьмек гурай. Сани и ктабда шиирар кхьенвай вири авторризни, чпин чанар сагъ хьуй, стхаяр-вахар, Аллагьди чпин агалкьунар гурай. Зи хиялрин шегьер. Хиялри зи гъана бегьер, рикӀиз кӀанда ихьтин шегьер. Юкьвай фирай чи Самур вацӀ, рикӀе авай са гьар акьацӀ. Самур хьурай ахъайна вар, симметрияр тӀвар алай цӀар. Кьве патани чи жуванбур, муман хьурай чаз патанбур. ВацӀал хьурай муькъвер пара, физ хтӀунин жедай чара, экуь хьурай физвай рекьер, датӀана хьуй чи мел-мехъер. И шегьердин мягькем бине гьахьна жуван рикӀин къене, хьун хтӀунна эцигда за, ашкъидалди килигда за. РикӀ пердедай гьикӀ акъудна, Самур вацӀа чун къакъудна, вичи чкадал алкӀурна, хиялри чун галкӀурна. Зи хиялар гьакӀ ахвар туш, ахъайзавай чаз махар туш, зи кьатӀунрин са гевгьер я, тӀвар Самур тир чи шегьер я. КӀела ман. КӀела. Герек туш. Незвай фу лезги хци, куьран фу я, герекни туш. Лезгивал чи рикӀе хьайила, давла кхьин герекни туш. Чун кьве патаз пай авурди, Кьулан вацӀ я, терекни туш. Ви тахсир чал алазва, масад лугьун герекни туш. Са-санай гъил кьун тавуртӀа, цадай чилер тун тавуртӀа, кьегьалди хьиз кьил хуьн тавуртӀа, чаз ахар мез герекни туш. Чи дидед чӀал хуьн тавуртӀа, чна чинив гуьн тавуртӀа, фу гьалал яз тӀуьн тавуртӀа, лезгивални герек туш. Гила хва оператор Насиран я, адан чинаба-чинаба кхьена винел акъудна. Насир, чан хва, зи гафариз яб це вуна. Миресризни акурай вун арха хьана. Уьмуьр тирвал чӀал хуьх вуна, икрам ая. Бубадин кӀвал саламат хуьз давам ая. На алахъна хъсанвилер ая даим. писвилизни хъсанвал, гьам я илим. Чи лезгивал итимвал я, вине яхъ чӀал, гардан кӀирми, мидягъриз хъуьруьрмир чал. Ваз инсанвал, лезги намус тӀаратӀ хьурай, зи гафариз фагьум гана, рикӀ шад хьурай. Назир Тадин гафар. Сагърай, муаллим. Чи межлисда къе са чӀугвар ава, художник. Нежмеддин стха. Адани вичин гьа фикирар, идеяр чарарал гузва, рангарал гузва. Акила адаз гафарни авайди вичин лугьудайвал, авачиз авай туш. Нежмеддин стха, ваз лугьудай гафар авани чи межлисдиз? Валлагь, къе зун сад лагьай сефер чи межлисдал атана. Лап сад лагьай сефер я. Валлагь. Ваз капар ягъана кӀанзавайди. Руьгьдиз зун гьамиша галаз авайди я. Гьамиша гьар са журнал акъатайдалай кьулухъ лезгийрин, любой са абур, газетар, абур акъатайдалай кьулухъ зун чаз галаз авайди, чун санал алайбур я. ГьакӀ хьайила къе заз лугьуз кӀанзавайди ам я хьи, значит, къвезвай йисуз чна жи хуьре Забит муаллимдин, Забит Ризванован 100 йис жезва, столетие жезва. 26 лагьай йис. Ну, къвезвай январдиз, да. Январдиз. ГьакӀ хьайила жи хуьруьн гадайри кӀватӀ хьана, кьиле Вагиф муаллим аваз, сад кваз адаз за занг авуна, бес Нажмудин, ихьтин идея ава, ша чна Забит муаллимдиз са барельеф эцигин. За ваз лугьун кӀанда хьи, Вагиф муаллим, ахьтин инсандиз са барельеф эцигна дуьз къвезвач. Ша чна хотя бы са бюст эцигин. Ну, хорошо, мы договорились. Значит, бюстни акъвазна чун, садни жи хуьре мадни гадаяр кӀватӀ хьана и идеядал. Абуру лагьана хьи, бес ихьтин инсанар аваз чаз лезгийрин арада инсанар авазва, зун танишарна Сабир стхадихъ галаз. Чун встречаться хьайила, за гьадаз жи идея лагьайла, ада лагьана хьи, Забит муаллимдиз бюст дуьз къвезвай туш лагьана, адаз полноценный памятник эцигна кӀанзава. ГьакӀ хьана, значит, заз задание гана абуру, фена зун, значит, Академия художествдиз. Зун фикирна тир хьи, за жува академия хутахнавайди Тбилисида 82 лагьай йис. Заз акӀ авай хьи, Бакудин академияни гьа уровеньда авайди хьиз. Заз кӀанзавайди экономия авун, са дипломный хьтин и тема гун, чна гьадаз материални гуда, са тӀимил пулни гуда, чаз экономия жеди ван. Фена тамаша авурла, академиядин уровень вообще плачевном состоянии тир. Багъишламиша, зун урус гафар гьатзава ана. ГьакӀ хьайила, зун таниш хьана заведующий кафедрайдихъ галаз, академия художествдин, Севил ханумдихъ галаз. Гьадаз за лагьайла, бес чаз ихьтин ам ава, жи хуьрерин гадайри, лезгийри, жуванбуру кӀватӀ авуна, чаз ихьтин са идея ава. Вичи лагьана, вичивай ийиз жеда лагьана. Короче говоря, за пуд скульптордиз ам заказ гана, эскиз авун паталай. Гьабурукай за ваз ракъурнавай гила, наиболее чна выбирать авунвайди гьа Севил хануман проект хьана, за накь фена адав 200 манат пулни ганва, жи къенин къалай уже башламишна ада кӀвалахиз. Са варз-варзни зуралай гьазур жеда ам жи гьейкел. Чун фирвалда тамашиз адан рушни галаз фида мад, Ризван авачина. Мадни Сабир стхани къведайди я. Фена чна тамашда гьикӀ ава, гьикӀ авач. Дальнейшее уже. Короче говоря, жи памятник Сабир стхади вичи хиве кьуна. Но чӀехи комплекс я, комплекс къалур жеда потом. Има дуьз лагьайтӀа, за жуван тариф авун туш, и комплекс жи райондин уровеньдин шей туш чна башламишнавайди. И действительно жи республикадин уровеньда авай са шей жервал я. Эгер чавай кьилиз акъудиз хьайитӀа, лап има Забит муаллимдиз гьадан уровеньда авай, гьам жи литература, жи лезги халкьдин историяда гьихьтин чка кьунватӀа, гьадаз хасди са чӀехи памятник жервал я. Аллагьди агалкьарай. Сагърай. Кьилиз акъатна гьар кура. Гила са амани ава мад чаз. чна пулар кӀватӀзавайди, жи Махачкъалада авай диаспора авайди, жи Макъуд хуьре, са 55, 50 кас ава. Гьабурун пулар кӀватӀзава. Жи хуьрерин гадайрини ганвай пуларни ава. На хтанвай, Россиядай хтанвай са гадани ава, гьадахъ галазни зун сивезни кӀанва. Гьадан куьмекервал я. Гила нивай гьикьван жедатӀа, памятникдилай къейри ана жи хуьре, за ам лугьун ман, значит, мектебдин вилик физвай рехъ авайди са 30 метр. Гьана жи хуьре акъатнавай чӀехи инсанрин аллея жервал я. Значит, информация гун патал акӀ лугьун хьи, значит, Гагарин цавуз акъудна къагъанвай инсан жи хуьрев я. То есть гьадан орбита гьисабнавайди жи хуьрев я. Союз Аполлонни гьадан орбитани амнавайди гьамани жи хуьрев я. Дуьньяда сад лагьай сеферда горизонтальный бурение авунвайди гьамани жи хуьрев я. Гила Кесиб Абдуллагьалай башламишна жи хуьре акъатнавай жи хуьруькай хуьр авур инсан авайди, Наруллагь лугьуди, любой са Дагъустандиз фейитӀани, Азербайжандиз фейитӀани, Макъуд хуьр лугьун кваз сад лагьай сеферда Наруллагь межидни тӀуьнваз лугьуз чизвайди. Гьахьтин инсанар акъатнавай хуьр я. Жи хуьре учёныйяр акъатнава, художникар акъатнава, поэтар акъатнава, инал кьуд-вад кас жи хуьрев я. Ибур вири чна чирна кӀанзава. Мектебдиз физвай рекьел ихьтин са чӀехи ам жедамаз, им жи къвезвай жи поколениедиз ам има тӀварушди, тербияди са ам я, рехъ я. Гила гьахьтин са идея, гила цуьрнени поддержка авуртӀа, чна и кӀвалах кьилиз акъудун чавай алакъа ийида. Чан сагърай. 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 Жегьилрал къведалди заз и жи Уруж муаллимди, и жи ана межлисдикай, ктабдикай вичин фикирар, гафар лагьана кӀандай. Ацукьна хатӀанда, чан. Руьгь аватӀа, халкь ава. ЧӀал аватӀани, руьгь ава. И руьгь хуьзвай, чӀал хуьзвайбурни сад лагьайди шаирар я. И шаирарни чна гьамиша чун са кӀвалахдикай тӀимил кьван чун ам авай тир, чна пара фикирзавай тир. И яш авай поколениедилай инал жаван шаирар авач, чна гьамиша гафар тир ма камарна и тема. Жугъуь авач, жаванар авач лугьуз. Гьа пара хъсан я хьи, гилани исятда и уже жаван шаирар ава, ибур жи руьгь давамарирвал я, жи чӀал давамарирвал я. И кӀвалахдизни Вакъиф муаллимди хъсан реакция ганва хьи, ибуруз вирида сад битев ктаб ахъайиз жезвачтӀани, ибур са ктабдихъ гьатрай, имани атунва-атунва са инкишафиниз, вилик финиз са стимул я. ГьакӀ хьайила, Вакъиф муаллим, ви чан сагъ хьурай, и кӀвалах иниз кьуна, вичин нервияр чкадал алай туш гьеле. Гьеле вичин нервийрин зур чкадал алай туш. ГьакӀ ятӀани гьа вичивай гьарай-ругьайди, ада мад, ида шиир ракъур, ада ракъур тийиз, жадаз къвез зу патав гьа, ида за рагъанда рахъан шиирар лугьуз вични яваш-яваш хаза туш хьи. Яда, Вакъиф муаллим, сабурлу хьуй, ракъудин да. Рима бахадин куьмекна. Чан сагъ хьурай. Гила и са ктабдин къене са шиирар я са ам жедамаз, лап парани гьамани марагълу я. Анжах и са ктабдин къене и 17 автордин руьгь ава ина. И гьар са автордикай са шиир кӀелна, мицидни кӀелдамаз, им гьа бици ктабдани гьа пара марагълу жезва. Гьам марагълу жезва, гьамани ибур жаван шаирар туш варини. Месела, чун Бегьрам муаллим жаван шаир туш кьван. Анжах ки кхьенвай шиир акъатмачир хьи са сефердани. Анжах гила зато гила акъатирвал я, ма абур са ктаб гьана акъатирвал я. ГьакӀ хьайила и ктаб дагьани марагълу ктаб я. Акъуднава Вакъиф муаллимди, Рима бахадин чан сагъ хьурай. Поддержка ганва Камран муаллимдин чан сагъ хьурай. За гьи жаван шаирриз, жаван туширбурузни, цӀийиз ктаб акъатнавайбурузни, виридаз чаз агалкьунар тӀалабзава, чан сагъвал тӀалабзава, къуй чи кӀвалах вилик фирай, чи кьилди гьарда вичин са ктаб акъатдай къар хьурай ва и кӀвалахар мадни вилик фирай. Чан сагъ хьурай чаз. Играми марварвияр, чан жуванбур, чан багърибур. За вахтунда са вад йис я зун Марвардихъ галаз къвез физва, Марвардихъ галаз чир-чир, Вакъиф муаллимдихъ галаз чир-чир хьуни галаз санал башламишна, Вакъиф муаллимдихъ галаз чир-чир хьана чун. Вакъиф муаллим атана жи кӀвализ, сад лагьай интервью къачуна, а берда за кхьенвай кьве шиирни завай чинал акъудун имкан хьана, чан сагъ хьурай. АкӀ лугьун хьи, зун ижтимаиятдиз сад лагьай сефер чинал акъудайди Вакъиф муаллим хьанвайди я, Римма ваха хьанвайди я. Инал за куь гьалалвал къачун, зи лагьайтӀа зал пара зегьметар чӀугунай инсанар я, Вакъиф муаллим, Римма ваха, куь чан сагъ хьурай. Къенин югъ, зун рикӀел алама хьи, чун Къепеледиз фейила, Къебеледиз фейила, за михьи зиядан тедбирдал. За мурад авай хьи, жи шиирар авай са ктабни жеди, я Рабби, Аллагь, за. Къенин юкъуз мурад кьиле фена жи. Шукур хьуй, къенин йикъаз жи шиирар авай са ктабни Вакъиф муаллимдин куьмекдалди арадиз атанва. Заз межлисдиз жи классикрин чӀалалай салам гуз кӀанзава. Забит муаллимдин шиирди. Зи лезги халкь Сулейманар гайиди, инсаният гьар даим ваз азиз я. Квадармир жув хайиди, цайиди, гьар са миллет дидед чӀалал виниз я. Къе дугъриданни пара хуш хабарар атана, жи чӀехи Забит муаллимдиз гьуьрмет эцигзава лагьайди, дугъридан зак луварар акатна. Аллагь куьмек хьурай и зегьмет чӀугунай гьар са касдиз, им пара хуш хабар хьана. Хуш хабар вунал хуш хабар атана. Заз пара чӀехиз, яргъиз рахаз кӀандач. Заз как раз чкадал аватна, гаф чкадал аватна, Забит муаллимдиз кхьенвай са шиир ава заз. Куь ихтиярдалди гьам кӀелда за. ЧӀехи Забит, атанва чун сурал ви, ваз кхьенвай шииррикай пай кьуна. Агъзур жузун алтӀуш хьанва хурал зи, кузва зи рикӀ ялав кьуна, цӀай кьуна. ЧӀехи устад, атанва чун сурал ви, хайи чилин цуькверикай пай кьуна, ви шиирар мад къекъвезва хиял зи, руьгьда рикӀе хажалатдин къай туна. Абдуллагьан ракъини экв ганай ваз, экуь рикӀе хайи халкьдин пар туна, ви экуь рехъ чӀехи чешне хьанай чаз, эбеди яз чаз лезгидин тӀвар туна. Аллагь куьмек хьурай. Зун хтулди, ТӀигьиржал шиир кӀелна инал, гьадан автор зун тир. Видади кӀелай шиир сура Арбен Къардашан шиир тир. Ина са гъвечӀи шиир мад кӀелиз кӀанзава заз, Зи рехъ. Куь ижазадалди. Са лекь хьиз зун дидед гъана дуьньядиз, идалай хъсан бахтар жени инсандиз. Гьатна зун рекье рикӀе цӀай аваз, микрагъвидин, муьшкуьрвидин геле аваз. Кьабул я заз дидедин чӀал иман яз, лугьузва и гафар за элдиз баян яз. Эбеди яз лезги чӀалан лукӀ я зун, чӀехи Забит фейи рекьин руг я зун. Чан сагъ хьурай. Заз жуван акъатзава. Сагърай, сагърай. Ясин муаллим. Гьадаз гуй. Ам арадал гъанабуруз, гьана зегьмет чӀугвазвайбуруз, виридаз Аллагьди чан сагъвал гурай, Аллагьди мадни агалкьунар пара гурай. ГьакӀни Вакъиф муаллимдиз, Римма бахадиз, мад Марвардиз, Алам ТВ-диз, мад чан сагъ хьурай лугьузва, мад гьар са жегьилдин, гьар са каминихъ къвен кутазва, куьмек гузва, меслят къачудамаз меслят гузва, Аллагь куьмек гурай виридаз. Аялвал цуьк тир кьван тарал алай са, емишдиз элкъвена жегьил хьана зун. Тараз эхь лагьана хилез яб гана, кьил вине экъведай итим хьана зун. Къаяри, мекьери чим гудай чандиз, кубан яз килигиз таралай тандиз, зулун пешерик кваз аватна чилел, таракай къакъатна етим хьана зун. Чилиз темен гана, чӀал рикӀе туна, дерт цӀарцӀа туна, тӀал рикӀе туна. Шиирда рикӀевай гафар кхьена, са кьадар тӀалдикай кьезил хьана зун. Хъсан шиир жи Исмаилдизни ава. Аял тир чӀехи хьана зун. Хъсан шиир. За дердерин на кхьихь, хъсан крар, пис крар. ЦӀарцӀе тура кӀалуб-кӀалуб, шаирдин рикӀ кхьихь къелем. Таб галачир гьахъ рахунар, гаф куькармир я яхунар, рекьин къене аквазвайвал, шаирдин рикӀ кхьихь къелем. Лугьумир мез хару я ви, я чин, я пел чӀуру я ви, лугьумир рикӀ цӀуру я ви, цӀийи цӀарцӀув кхьихь къелем. Патан са гаф кхьиз тахьуй, хайи чӀал гьич рекьиз тахьуй, Ясинан чӀал рикӀ хура, хуравай рикӀ кхьихь къелем. Чан сагърай, Ясин. Гила нуба Исмаилдал атанва. Ваз гила пуд-кьуд кас тӀварцӀелай рахана кӀанзава. Жи жегьил шаир, рушар садни авач. Авайди абур вирида патал вуна рахана кӀанзава. Буюр, бисмиллагь. За чун зун дяветна лугьуз и межлисдиз пара кьван чухсагъул, чан сагъ хьуй. Ктаб арадал гъанвай, чун гьа ктабдик кутунвай Вакъиф муаллимди, Римма ханумди чан сагъ хьурай. Ктаб акъатнавай виридаз мубарак хьурай лугьузва за, сифте камар чаз виридаз кутуграй, иншаллагь. Гуьгъуьна атурай чаз ктаб акъуддай, иншаллагь. Зун ктабарни, зазни акъатнавай тушир шиирар ктабриз, газетариз, журналриз акъатна, ктаб авачир. Сифте авуна Вакъиф муаллимди, Римма ханумди, пара кьван хуш ийиз заз. Ина авачир жегьил шаиррин тӀварцӀеллани виридаз мубарак хьурай. Гьабурузни мубарак хьурай. Ктабда акъатнавай шииррикай сад кӀелиз кӀанзава заз. Са юкъуз рекье фидамаз жумун пешер авахьна кьуна живед ванал. Кьилиз атана и цӀарар кхьейди тир. ХъуьтӀуьн юкъуз хиялар зав агатна. Рекьин юкьвал амукьна зун килигиз. Садлагьана гьиссер зи акӀ какахьна, гъариб гьалар илиф хьана зи рикӀиз. Жумун пешер авахьнавай живедал, са пеш зурзав аламай таран кукӀвал. Ялгъузвили къарсурнавай пеш акваз, сефил хьана къачуна за зи рикӀи къал. Жумун тарцин кьецӀил хьанвай хилерихъ, зулун къарин дарихвилер галазвай. За пашмандиз килигзавай пешериз, абурни зав гъарибдаказ рахазвай. Дуьнья саламат хьурай. Дуьнья саламат хьурай. Зурак тахьуй уьмуьрар, мурад рикӀе амукьна. Такурай чи рикӀер пак, хажалатар алукьна. ЦӀийи йикъар хтурай, дуьнья саламат хьурай. Ламубурни такурай къурубурун чкадал, гунагькаррин гунагьри тегьвирай чун вири цӀал. Чун дуьз рекьел акурай, дуьнья саламат хьурай. Ягъана тар авуртӀа, мадни ширин я дуьнья. Нагьахъ чилел гвадарна, гьахъ гъилерал яхъуна, вири чӀалал атурай, дуьнья саламат хьурай. Уьмуьр хьанва вад йикъан, чӀуру гьалдин гьайиф я. Сад Аллагьдин вилик чун вири сад хьиз зайиф я. Гьадаз язух атурай, дуьнья саламат хьурай. За гьикӀ фикирда вуч шиирдиз, дабз кӀелнава за, кваз чирдай тир. Ну, кӀелна, хъсан кӀелна. Гила вирида чпин шиирар лагьана, гаф лугьун тавуна кас аматӀа чи арада, вичин рикӀин гаф лугьуз кӀанзава. Лугьудин, сюртурара, авторрин кьве нефер мад ава, заз дуст Низами стха я, лезги чӀалал, лезги литературада рикӀ алай чи стха я. Зани зун буба я, сад лагьай сефер Марварда цӀапӀ яна, хош гелди. Сюртурара, авторра. Низами стхадиз вичин гафар авайди я. Пара кьван хваш хьанва, идалди има, дан чуьхъ куьтягь тахьурай. Яни несилар давам хьурай. За вахтунда шиирар кхьейди, жуван лезги шиирар кхьейди, зун жуван хва муаллим я, тил эдебият муаллим хьанвайди я, адан вахтунда шиирар кхьенвайди я, гьевес хьанвай чаз и поэзиядиз. Ну, гьи са чӀавуз икӀ заз марагъ амукьнач, зун марагъдиз гъайиди им я. Ида завай, ида вичин шиирар къалурна заз, за кӀелна, за ида жуван са рикӀел алай кьве куплет лагьана гьа чӀаван. Ну, инал алай инсанри, тӀимил инсанар заз тӀвар-чив чида. Ну, икӀ чина заз вожда ки вири чизва таниш инсанар. Ну, пара кьван хваш я. Анжах жи, заз ихьтин са, гьам са меслят ава, гьам чидач гила вуч лугьуда. И чна шиирра истифада ийизвай и гафар, лазим гафар, жи лезги гафар туш. Лугьуз жеда хьи, белки са 80 жи гафар туш. Арабрин, фарсарин, ина, ана гафар я ман. За икӀ фикир гузва, грамматикадив жи, дуьз жуван грамматикадив машгъул инсанрикай сад я, са шумуд чӀаларин зун марагъ алай. Ну, жи и грамматикадиз, лезги грамматикадиз машгъул хьана, и жи гафар жи чӀалаз гъинивди, ихьтин чаз са ам авачни, са шанс авачни, яни ида машгъул инсанар авачни? ГьакӀ хьайитӀа пара хъсан жеда ам. Ам и жи шиирин манани дерин жедай, жи халкьдин тарихни кьилел акъат хъийидай, чун и ватандал чкадилай хьанвай чӀални жедай, и пара шиир ава. Яни чи чӀала гьарда пара шиирар ава. Гьикьван яш я ви? Зун 50 я. Вахт авазва. Урусри лугьуда, жизнь только начинается. Эгер вун чӀалан мутахассис ятӀа, чӀалал машгъул жезвай инсан ятӀа, къачун тема, машгъул хьана кӀанзава и чӀалал. Къенин юкъуз гьа кардал машгъул жезвай, литературадал машгъул жезвайбур пара ава, чӀалал машгъул жезвай тек са касни чаз амач. Вири рагьметдиз фена. Тек са касни амач. Яни эвелра Махачкъалада, Дагъустанда, Кахо Гогиди тӀварунихъ галай институтда чӀалал машгъул жезвай инсанар авайди, абуру вад йисалай, 10 йисалай садра орфографиядин гафар гана ракъурзавайди. Ва гьаник галай куьгьне гафар хкудиз цӀийибур кутазвайди. Гила гьа хьтин инсанарни амач, эхиримжи сефер гафар гана чаз орфографиядин, белки 25 йис идалай вилик акъатна, белки 20 йис идалай вилик акъатна. Гьа, акъатнач. Орфографиядин гафар гана гьар вад йисалай, пуд йисалай акъатна кӀанзава. 20-25 йис я, амач. Михьи авуна кӀанзава, цӀийи хъувуна кӀанзава, Юсуф, ктаб хьиз. Чна, аку, и ктаб аку има. Азербайжан чӀаланни лезги чӀалан гафар гана има, Юсуф муаллимди акъуднава. Чна Аламдин Улубай Сейида галаз акъудна. Ина чна кӀуьн-кӀуьн-кӀуьн михьнавайди мыш, миш, муш, муьш, сыз, сиз, суз, суьз, лы, ли, лу, луь, ный ва ский. Гьабур кьуди. Арада. Ипирияр галай гафар, вири арада вуч лагьайтӀа, а ипири галай тек са гафни жи туш. Ва гьа ипири галай са гафунин чкадал лугьудай чаз кьве гаф, тӀимилди, пуд гаф, кьуд гаф, вад гаф ава. Гьабур кухтун хъувуна гьакӀ ихьтин са гафар гана арада. А вуна лугьузвай араб, фарс, туьрк гафар, абур чӀала гьикӀ ятӀани амукьдайди. Тек са чӀални дуьньядин вине михьи са чӀалакай хьанвай, маса къерехдай гаф къачун тавуна авай туш. Са чӀални авай туш гьич. Са чӀални. Харчи гафар ава ман. ГьакӀ хьайила жи чӀалани араб гафарни, фарс гафарни, туьрк гафарни хьана кӀанзава, ва къенлай кьулухъ мад хъжервал я, анжах чна гьа гафар жи чӀалан къанунриз муьтӀуьгъарна кутуна кӀанзава. Месела, чун конфета ваъ, къенфет лагьана кӀанзава. Ва гьа чӀалакни къенфет хьиз кутуна кӀанзава, конфета хьиз ваъ. Шоколад ваъ, шоколад хьиз кутуна кӀанзава. Шоколад хьиз кутуна. Месела, чун маса чӀаларин гафар жи ада гьатдамаз, жи чӀала гьатдамаз. Адан мана там дегишзани, шаирди, жаван ман, ваха гьизат къене хъсан са шиир лагьана, ана къариб гаф ава, как раз, къариб хьана. И къариб гаф гьизат вирида яргъал жениз амзавайди. Яни дарихмиш хьана, яргъал хьана, идаз амзавайди. Аслинда ам араб гаф я, къарибун, мукьвал лагьай чӀал я. Яни ада тасаввурда ам са маса шей, анжах а шиирда къене ада фикир вообще-то маса жеда. Негьакъ чер. Пара ава, пара ава. Гьабур вири ийин патакай, гьакӀ кӀанзава чӀалар чизва, чӀалан вичин мутахассис, чӀалал машгъул жеда. Гьам авач. ЧӀал гуьнгуьниз къагъана кӀанзава, зун ваз пара рази я, анжах гьам къигъидай инсанар кӀанзава. Чна февралдин вацра чӀалан конференция авуна кӀанзавайди, ша ийиз хьана ша, Аллагьди рехъ гайитӀа, гьазур хьана, къведай февралдиз чна са еке конференция ийиз кӀанзава чӀалан, чӀалан муаллимризни эверна, чӀал машгъул инсанризни эверна, гьа чӀалал жувни машгъул хьухь. Эгер Аллагьди ятӀа Дагъустанда фена къачун са тема, лап защита авуртӀани жезва. Михьи лезги чӀал мугьаррем, лезги чӀал гьисабзава лугьузва ман абуру. Лезги чӀал лугьузва, гила авай чӀал, ман гьанани артух гафар ава, дуьз я. Инал за я фикир гузва, ахьтин гафар ава хьи, я тахсир лагьач, гьадални вердиш хьана оформление ман. Къусара амала, КцӀари амала тир, телевидение авай чӀал. ТӀигьиргалри 800 йис тамам хьи юбилей кьилиз акъудзавай. Гьаниз Бакудай са профессор хтанвай. Гьана мубаракар ихьтинбур, ихьтинбур авурдалай кьулухъди, а профессор акъуддайла вирида капар я, гьана профессор тема къачузва ман, ТӀигьиржал я, ида акъатна, за яб гузва. Им хьанвайди гьи телевидение авур вахтара. Ана лугьузвайди, гьуьрметлу юлдашар, Тагьиржалдин торпах мукьаддес торпах я. Ва и гаф лагьана кумазди, шейни зи чӀал жез, гъиле фу неза теза, гьикӀ лагьайвал тун зун нерв хьана къарагъна, къача, кӀвализ фена. Яда идаз лезги чӀалал, вуна и гаф лугьузватӀа, вуна и гаф лугьузватӀа. Сифтедай са кӀус кьван, са кьвед-пуд сефер текрар ая ман. Гьуьрметлу юлдашар, Тагьиржалдин торпах мукьаддес торпах я лугьунлай, ина са я гьарф ава лезги чӀалал. Адалай вуч хъсан я? Играми стхаяр, ТӀигьиржалрин накь талукь накь я. Лезги чӀалал икӀ я. Ва я гада тушир, жи савадлу Ксар вуч я? Савад авай ксар вуч я? Гъиле ам авай, везифа авай, диплом гвай. Гьабур 90 пай, вичдакай 90 пай, гьабура лугьузвай формада рахазва. Гьадан пис рахазва. Алимар гьа формада рахазва. Жеда шей чавай жуван рахаз жезва, за уже шумуд йис я гунуг тухуз. Зун жуван сивяйни кӀанз-такӀанз гафар акъатзава, ахпа цугъана акваз киз им акъатна фена. Ам кьур хъийизвач, и кхьизвай шей рагьат я, чӀур хъун цӀигъла кхьизва. И лагьайди хъийизвач. Чаз а цуьнел лугьузвай ихьтин хъсан ихьтин студия, а гаф арадай акъудна чкал гаф къалгьун хъувуна кухтан хъийида. Гьаман са еке кӀвалах я, авуна кӀанзава. Ну, авач а имканар чаз. ГьакӀ хьайила чӀал чӀехи хер алай чка я жи, идакай рахана хьуй, виридаз лугьудай гафар авайди я, ша чна дискуссия, и чӀалакай акъвазрин, чӀалакай са конференция чна ийида, Аллагьди рехъ гайитӀа. Заз мадни, заз теклифзава, не агада Низамудин вучтин? Низам. Вун, зун, чун вад-ругуд кас къвен, сад юкъуз ижаза къачун, чӀалан проблемайрикай рахан чун. Хьурайни? Хьурай. Тазвай чка гьана гьи. Вирида тазвай чка гьана. Виридаз чӀал сад лагьай. Зун гьа тазвай чкадал машгъул я. ГьакӀ хьайила, за сад лагьай нубатда хабар кьаз кӀанзава, жи и къенин межлис, и сифте Камар ктабдин чинал акъуддай межлис я, чна идал хквен хъийин мадни жи межлисдал, къилихдик пара акъатна, виже къуз са тӀимил акъатайтӀани жезвайди, ам акъатна чун хьана. Межлисда авайбурукай, ктабдикай, межлисдикай гаф лугьуз кӀанзавай, рикӀе вуч ятӀа, амай инсан аматӀа, буюр. Чухсагъул, Камран муаллим, сагърай, куьмекна. Аллагь рази хьурай. Ибур халкь паталди хьана, ибур низ чизвай. Ибур чна чирна, куь чан Аллагь. Аллагь рази хьурай. Пара кьван сагърай, аки тӀикӀ имачна. Жи адет хьанвайвал, инал акъвазна са шикилни хъийгъана чун чкида. Садни за лугьун, низ инал алай ктабрикай авачтӀа, кӀанзаватӀа, къачуртӀа жезва.